investir avec Village Nature parce qu'il me donnait la possibilité de pouvoir investir pour ma future retraite et il m'offrait aussi des possibilités très avantageuses sur un projet et une conception du projet qui était fort intéressante. Alors nous avons connu le programme Village Nature par un conseiller bancaire qui ont cherché justement un programme un peu dans un but de touriste. Et puis il nous a dit que ce programme existait, on ne le connaissait absolument pas. Et dès qu'on a découvert le projet, il nous a assez facilement et assez rapidement convaincus. Alors les critères de décision pour l'investissement ont été d'abord le côté extrêmement écologique. Mais en fait, ce qui est intéressant avec le projet immobilier de Village Nature, c'est qu'on va au-delà d'un simple projet immobilier. C'est-à-dire que ça peut être aussi un exemple futur pour une nouvelle cité. Donc ça va au-delà d'un simple projet financier. Alors, en 3 mots, si je vous pouvais parler de l'investissement, je parlerai déjà d'écologie. Moi, je dirais l'innovation. Le projet est quand même assez innovant et ça permet d'aller dans le futur. Et puis le dernier point, je dirais la sécurité. La sécurité, on sent que c'est un produit qui est bien ficelé, on sent qu'on a du répondant derrière. Et donc voilà, c'est ce qui nous a plu. On n'est pas des professionnels de l'investissement, donc voilà.